Hamren Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje dak Zonal Committee pen kedamtang festival le punoi ma Karbi Riso Nimso Rong Aje le punoi, netum klembom dambom vangbom pen pini dak abangke kadokave tame kelak keleng do-an pen klembomlo, amatsi non abangke pini dak anisan churap phrui. Laso alamlo lapen dak abangke kadokave ilitum ta chinilo Dengjirso aklam. Pulote aphrang abangke dak ke kachethangnei Hamren District Headquarter along abangke dak ke Youth Festival si kebi adimlo. Labangso alongle pini dak abangke chetheklok pen abangke ning ta oi meme seta ining arong alam ta do. Lasi pining pen abang pen chenglok abangke un-an dak nelitum nanglitum jokjaklo kadokave Hamren arat thek reset atum le punoi ma saguri choklembom atum le punoi methang jutang jubat ke ilitum kadokave klemrap pen nangji apotsi pining pen abangke un pulote ilitum a Zonal Festival abangke daksi biponpo, lahei si kachingvai chingsailo lapen so mailo ilitum a EM ta Mongseng Timung ta dolo pen ilitum MLA achor ta dolo lapen kadokave dak jutang kachinghon korte ingjir atum an dorap petlo, lasi pini abang kaprek abang kali, dak abang ilitum jasemet pet methang ajutang kosonsi aphrang an kepon thekji ma laso alam si chingki chethan ponlo lapen chingki chethan det pen anisan chupru lapu abang cholo. Dak pining festival kedoji aphan kachesik lasi laso aphuthak ko-an bak nangtum ahin pen, Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen ko-an ardi nangpidunji? Labangke ahoklo, mane kachesik abang ta chorolo lapen ilitum jokjak chesik pon lapenlo lapen jasemet pen ilitum MLA aphan choro nangji, alangli kai ma tame Dengjirso aklam lapen jutang aphan kamatha pen kabor-ilo, non abang dak longle apatta ta allotment ta chokdetlo lapen laso dak apachunji aphuthak tame nelitum mo mai meeting along ta chethan ponlo, ma kachingthung sai along ta chethan ponlo je koson pensi ilitum dak kapachunji ma. Lasi dak abangke jasemet pet pote non dak abangke penang asai ka keklem pon alang dolang. Laso keklem ponji abangke mane komane MAC aphan pulok, mane president aphan, secretary aphan jonglok pu abang kali, dani ilitum kadokave ta ning isipet pen lapen Karbi Anglong kadokave ilitum ta chinilo, ning chethanai ilitum kachinghon a CEM Doctor Tuliram Ronghang akengri dam pen koson pensi ilitum akesung pen kejokji ma halabang ilitum chingki chingvai pon nangpo lapen proposal abangke scheme isi hini dak ilitum MLA sar chepaduk pen ilitum proposal ta pilonglo lapen laso proposal kapachun serakji aphan tame neli arnam ahirjume chohanglok lapen dak athan thili tame nangpacherapdunji aphan lapen ilitum kadokave ta klemrap pen itinglo lapen kapachun abangke komane aphan MAC aphan koilok, EM aphan koilok, MLA aphan koilok pu kali, dani labang jutang pen jutang ke nangli neli kadokave keboi keplang alam chepelo, klemrap pen nangpo dak abang kadokave klemrap pen pulote itum khei aphan ke lepo lapen itum a Dengjirso aklam ta arnisi ke zonal festival ta bi-unpo lapen dak cultural center kopine ke-il ponji alam dolo, lasi lahei tame ilitum angdi isi klemlo pote kechunchedetji alam ave, lake neliphan ta pujok plolo, mane aphan ta pujok plolo, itum ajutang lo apotsi bangphutin ta dode sangse pen klem nang lapen arnisi chunvekpo pon chalo. Thank you, sir. To tangte kadokave atum aphan sitame kardom pajir-iklo. Pini nelitum ladak Dengjirso aklam along Karbi Cultural Society atum KCS ahin pen ladak pini anisan chorap pen nang pusi nelitum penang atum aphan kachehang do, si nelitum kachehang ateng pen penang atum nangchetongdunlo. Lapen labangso alongle along Dengjirso aklam along kosonsi kepachun thekji ma, labangso aphuthak abang ta jasemet pen nelitum chingvai ponlo. Lapen non kevangji aningkan abangke havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ta ladaksi nelitum kebi ponji aphan abangsi kachesik do. Lasi un-an pen ladak kebi pon thekji aphan abangsi nelitum abangke bor-i ponpo abangsi pini kachingvai ta padopon lapen kadokave atum sitame nangkabor-idunji aphan abangsi alam aning nangchepathedun lapen alam chak nangchepidun dolo. Lapen nelitum pini ladak klemraprap nangpo ladak ene non political organization nelitum KCS pen kacherap meme penang organization atum do. Alanglitum sitame ladak un-an pen nangcherapdunji aphan abangsi alam chak nangchepidunlo. Ajay Roy Mukaka Terang lapente Karbi Film Society lapen Karbi Artist Forum alangtum sitame nelitum along labangso alongle kepachunji aphan abang alanglitum sitame nangbor-idunpo pu abangsi alam chak nangchepidun. Lapen nelitum abangke ladak Dengjirso aklam along abangke ningkan sek pen havar Karbi Riso Nimso Rong Aje kebi chot lapuson le kematha pon kali, ladak Karbi Cultural Research Center pu amen ir ponsi Dengjirso aklam alongsi kebi pon thipji aphan abangsi kabor-i pon do. Athema pini abangke Karbi culture aphuthak Komane jongsi heloving heloving pen labangso ka-research ji aphan kematha do pen kiri ketarlipji aphan kehang atum do pulote ladak kosonsi kepalonglok thekji ma, pini kelun kekan aphuthak punon ba pini pine han habit ahan aphuthak Karbi akhei atum kopipi ahan si kecho ma, la kadokave kelong-etji aphan, kejoike pen ladak kepado-etji aphan bangso nelitum kabor-iponji aphan matha, lapen la kadokave culture aphuthak an abangke ka-research thek-etji aphan ladak nelitum kabor-iponji aphan bangso nelitum chesikponlo.